Aññí hoói fari, onorá social midiyar mazé gorom gorí faribá de, kíntu honókkán solúcen noneilibóu. Bangladecór báinde zendilla jozba loiyóre aziya Ruháingya koumor azadilla bóliyoré, Ruháingya koumoré zendilla gonohótta goijjé, zendilla haitté, zendilla maijjé, zendilla furat diyé, zeilla gorí súrit sóçaiyé, zendilla ek gañtor mazé 200, 500, 100, endilla endilla diyé. Éi din yíanoré aziya Bangladecór manúic ókkolé zani fariyóre uggúa bái Náikkonsorir mazé zaiyóre buzí faijjé dé, fótti ukkán, fótti ekkán górottú Náikkonsori elakar báci báiye báiye zaiyóre faiyé dé, fótti ekkán góttu Arkán Armi ei terrorist gurufór mazé zuk diyóre fótti góttu giyé hoódde gufoniya hóbor baade añár gola bethi ki óiye dé ótolla, gola báñgi giyé dé ótolla bóliyoré aññí onorár muúntu aái nofarí. Kíntu 25 tarík, 26 tarík, 27 tarík, aziyar din óiye dé 27 tarík. Tóile 27 tarík, kíntu ibá hoóñttiyarór, ibár mazé ki leká asé? Onorá soó. Ibá ká loiyé, yián ki soó? Tóile iín loiyóre, ibá loiyóre, 25 Ogost din forisoi dibollá keén hoódde? Hotá ki buijjó dé onorá? Ki hoitó soódde? Honó kessú noó, kíntu ekkán jenerécen ókkol, niu jenerécen, cóñço fúainde, yián ki diyánor ekkán addíbe tulíbollá, maáni tulíbollá bóliyoré ei ziníccán. Becá-becí cúkuriya Bangladecór báiyain ókkol, soó keéngoríyoré 2025ór mazé aiyóre 25 Ogost hoódde din ibáre falon gorédde keéngorí soó onorá. Diyó zaga bozaga zai zai saádde fótti góror foriso manúic zine cilin nái. Náike aziya Bangladecór báiyain ókkol etóddin nomaté, Mok ókkolé, Marmá ókkolé, Cakmá ókkolé, Borgua ókkolé zai zaiyóre zehón Ruháingya ókkolóre, maa bóinain ókkolóre nijjaton gorér, zulúm gorér, Bangladecóttu zai zaiyóre, Indhíyattu zai zaiyóre, Nepalottú zai zaiyóre, Srí Lonkáttu zai zaiyóre, fura wáldhottú zai zaiyóre, ótolla bóliyoré Bangladecór maincé homassom hoódde, itará de zatollá bóliyoré zate dec táki baade, zaga táki baade, guñça tháই onda ói baade, decítte ói baade yó, itarálla bóliyoré bol dibollá, maramari goríbollá zar, añára homassom buwái sóile tuliyé na, aba sóile tuliyé na, itará petigel faiyé dé, zatollá zate thaniyóre zuddó gorér goi dé, añára Ruháingya koum ókkolóre zulúm gorédde yían dekí, aziya ítara lami giyé goi, ítara lami giyé goi, noóile Bangladecór báiyainde aziya soó keéngoríyoré ítara bicí sunsaik gorí baade, ítara hoóidiyé, Ulaye hoóde ibá hontú aiccé, Kukucíng hoóde ibá hontú aiccé, Cánti Baanni hoóde ibá hontú aiccé, Arkán Armi hoóde ibá hontú aiccé, iín beggún ítara zaga bozagattú zai zaiyóre ham ibá goijjé dé yían bicí todonto loiyóre ham ibá goijjé ítara. Hás goríyoré, ó Ruháingya báiyain ókkol, onorá aziya sócal midiya gorom goijjó dé báiyain ókkol, zoodódde báiyain ókkol, onoráre ekkán hotá hoibollá sair, bidecór báiyain ókkolé gúzori gúzori dhak maredde, éçe estejor mazé nuuçíyoré, gola nofáçiyoré, Arkán Armittú bodola sai, Miyolaingattú bodola sai, iín nohoóiyoré nize duñri éddur mazé zagói cána, eén hoódde fúnoddé noó onorá. Tóile onorá buzí, añára zedún manúic néki nizor 25 Ogostor din yián falon goríbollá hoiyóre giílam, édun maincóttu 10 borat gorí ek borat manúic zodi ki Arkanor mazé, éddurór mazé áñçi faráile óiyo, zaile óiyo, añáráttu Arkanot zaiyóre mara gói noforibóu, incáalla. Añára zaga yían, dec yían loi faijjúm. Tóile añára zedún Ruháingyar bútore ekthibís gorídde báiyain ókkol así, elómdar báiyain ókkol asó, así, iín beggúne matár sul giyói dé elómdar hodún asé. Uggúa saá dibollá hoilé Baluhálittu Kutufálong áñçi zagói, uggúa saá háigoi hoóiyo. Éndilla thempú sára manúic ítara naingarí gorók. Ar ziín añára politikel win gorédde ítara politikel win goríyoré, ar ziín néki aám gurufor báiyain ókkolóre modot gorí, sapóth diyoré, tíyaiyóre, añára zodi saitám bóli, aám guruf hoódibaré bicí sótto gorí faittám. Añára yían nogorír, añára aiffán tuáir, ze guruf óibou goi, zar óibou goi, zar óibou goi, añáráttu nizor wotónolla bóliyoré ham gorá foredde. Ham nogorí baade, íte eilla, íte bañl, cúde maicthor dibóne, cúde moloi dibóne, eén hoói hoóiyoré, aññí íte bañl hoóiyoré keéngorí hoóir, aññí ítattuaré bañl. Íte bañl óile keéngoríyoré, elómdaré gorí diyáttuaré bicí ham íte gorí faijjé, Arkanor mazé zaiyóre íte zuddó jehád gorí farer, aññí de nofarír. Aññí ítar bañl keéngorí hoiyúm, íte de zikír askar loiyóre, dua durus loiyóre, añáttuaré bicí asé, bicí espáth, aññí duniyabigín foijjí deri, aññí maicthor óiyi deri, kintu añár maicthore de añáre Arkanor zobinor mazé hál zappóre zaiyóre, treníng goríyoré, éndilla nizor ráit loibollá hoiyé dé, é komóta yían de añáttu nái, ítáttu de asé. Íte bañl né aññí bañl, aññí bañl de. Elómdar ubáre hoó, ze elóme bála ham goríbollá difeçá, bála ham goríbollá zaito mone hoó, íbaré hoó de elómdar. Cúndor goríyoré, teltilla gorí, cíta mari, cúndor hoor gaat di, esthándar óile, esmath óile, íbaré elómdar hoó de noó. Cocmá ekkán loilé, bóddoro mikká uggúa holom loilé, íba elómdar de noó. Ze elóme néki bála ham goríbollá loiza, yíanoré hoó de elóm. Zibá akole ham dibou, akol loiyóre, báfi sintiyoré, hone banaiyé, hoikká zaa foribóu, ki gorá foribóu, eén hoóiyoré sinta báfana gorí zai fare dé, íbaré hoó de elómdar. Ham hoikká goillé bála óibou dé, honnán goillé gom óibou dé, íin buzí fare dé, gom hóraf foriso gorí fare dé, ibáre hoó de elómdar. Gondhú cang dhigiri loiyí, aññí hoó de fast iyaror mazé endilla hoóiyoré, íba noó. Please, my dear brother and sister, please don't mind. Today I shorten you because I have a lot of thinking about our Rohingya people.